Lir bangla nai onok nem tatok agüjang ma no. Aser Kibuba onoki anishi jangratem nung dang amungba masü, saka na kechiba iba alimai arur onoki tali jangjang metettsü. Aser onoki tanela tangatetba nung iba Christmas amungtsü nai onok mulungjang shia nung jembiang ma. Aser onok benjong dak amanger Khristatem masütsü, saka anogo shia ne den tesendaktepba jungyur, ne temeim tali angateta, ne den jajaba, aser onok tekümtet indang tali jangja metetba Khristatem asütsü nai onok takümtem yariang ma. Oba, onok taküm tajung yamai na külemtsüsa moaja lir. Saka ozü nüburtem, ozü arogoburtem, aika shirang yipti nung pei kidang aser mozü kidang shiranga mejanga lir ko. Oba Yisu Khrista iba alimai arur külen lia aodang, pai shirangertem aika anepja ao, aser iba kasa Yisuji tanü onok den Tanela Temeshi aina ajanga taküm lir. Anungji Kibuba iba kasa Yisui parnok aneptsütsü, aser parnok temang shinung tashi tasen agütsütsü ta parnok nema teimla agüjangma. Aser Kibuba parnok shirang yipti nung alidang, nai parnok taküm manenidang moajang, aser parnok tanela jenjang tali renemshiba mapang ka dang südakjang ma no ta ne dang mepishia asüngdanger. Oba, town nung nungi tenzüka, ozü arogo nunga fellowship tea aser prayer cell ka nung sentongtem balala agia aotsü renema lir. Town nung nungi tenzüka sentongtem ajak takok manungdang tebur junga kitettsüsa nai yariangma, talisa shirnoksa shilem balala kitsü asoshi sentong nung ata lir. Ajaki tajungtiba nung shilem agiba ajanga arogobur ajak temoatsü angutsü, aser ne tenüng tali sentsüwangshidaktsütsü nai manang yariangma. Talisa ano town nung ozü fellowship nunga ne larshibai ano Christmas kodak kishi lapok nung ajemdaker, Tsüngrem o jembitsü asoshi renema lir, nai pa taküm tanela nung ajungoda amshiangma. Pa taküm dang masü, saka town nung shirnokisa shilem balala agitsüba lir, ajak tanela nung ajungoda amshiba ajanga, sentemba lir ajak temoatsü angutsü nai yariangma. Oba Tsüngrem, onoki na külemba nung, ne tenüng tali sentsüwangshidakjang ni ta ne kübok manungdang sentongtem ajak bendanga tokja sarasademer, saka item ajak nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Sentong number 3 dang yarudi, Jingle Bells in charge house leaders nem ta mapang agütsür. Merry Christmas. Jingle, jingle, jingle all the way. Jingle, jingle, jingle all the way. Tsüngsang ken tajung ajanga, Tsüngrem tenüngsanga telok ayongzük nung, house leaders tem dang kanga dang pelar, Tsüngremi ano maneni nenok taküm talidang moajang. Sentong number 4 dang yarudi, When I Think Upon Christmas, in charge Chuba Tenla nem tang mapang agütsür. When I think upon Christmas, words can't express how our Father in heaven has sent us His best to be born in a manger, the King in the hay, and creation will worship His name. For the joy of the world, He was born, bringing peace to us all through the gift of the Son. Now the darkness of ages are done. For the Savior of heaven has come. When I think upon Jesus, the King of all days, I can't help but respond an offering of praise. Like the wise men and shepherds, I'll follow your light. Like the angels, I'll lift your name high. For the joy of the world, you were born, bringing peace to us all through the gift of your love. Now the darkness of ages are gone. For the Savior of heaven has come. For the joy of the world, you were born, bringing peace to us all through the gift of your love. Now the darkness of ages are gone. For the Savior of heaven has come. Now I look back in reverence to that holy night, for the God of the heavens has sent us His might. Let us sing of His glory, rejoice in His name. O Emmanuel, with us always, and forever His kingdom will reign. Thank you. Ken süla tajung aser tetezü tajung ajanga telok ayongzük nung, Miss Chubala aser par telok dang kanga dang pelar. Sentong dangi meyipdi, lai azüngtsü mezüngbuba nung Kongru N. Amongla, Isaiah tapu 9 tukong 1 nungi 7 tashi, tanabuba nung Sangpang Senmong A. Pongen, Luk tapu 2 tukong 8 nungi 14 tashi, nena ka ken ka ta arua iba mapang agitsü asoshi mepishir. Isaiah 9, 1 nungi 7 tashi yamai azünger, tarutsü aliba chuba. Saka temulung shisa amsa alirtem asoshi joko tejashi malitsü. Agidang pai Zebulun aser Naphtali lima maksütsü bena arudaktsü, saka tesülenbo Jordan aneolen kintem aliba linük, Galil tzüyim temeket pai sentsüwangshidaktsütsü. Amang nung jajaba nüburtemi tesangwa tulu ka nguogo, shir tamang lima alir, parnok dak tesangwa yangoktsüogo. Nai kin rendaktsüogo, nai parnok tepela renokdaktsüogo. Parnok ne matang, aluru dang pelatepba ama pelateper, temangzükba oset lemsatepdang nisung pelatepba ama pelateper. Kechiyong süngra koba parnok khuret liasü, aser parnok tapubang nung aliba süng, parnok kibur tazükba ajok, Midian anogo nung ama nai raksatsüogo. Kechiyong rongrong shishiba telok nung nok o ne abenba nisung sübutsü ajak aser azü mezüba asoshi, tarongtsü asoshi, aser mi asoshi tatsüktsü alitsü. Kechiyong asenok nem tanur ka süja lir, asenok nem jabaso ka agüja lir. Aser yimsüsüba pa tapubang nung alitsü, aser pa tesümangtsü, teshisadanger, Tsüngrem tashi tulusang, teti tatem maka tebu, yimjung chuba chir ta ajatsü. Pa yimsüsüba aser yimjung züyimsü indang, David chuba menden nung aser yimli madak aji yanglutsü, aser ochiba aser temeshiba agi aji ajungkettsü asoshi temeranger telok Kibubai tejangraba agi aji inyaktsü. Iba ya Tsüngrem o. Agüja aliba lai, Luk tapu 2, tukong 8 nungi 14 asenok den yamai azünger. Aser iba linük nungji sanakertem moa punung aonung pei san telok nükya liasü. Kibuba kotak tenyar ka parnok dangi jungkai adok, aser Kibuba sentsüwangshi parnok meketa yalok. Aser parnok tetsübu agi asüng. Aser tenyar jagi parnok dang ashi, Tetsübu, kechiaser ajiang, ni nenok dangi tepela osang tajung tulu bener arutsür. Kechiaser tanü nenok nem David yimti nung kümtetdakba ka süja lir, paji Kibuba Khrista lir. Aser nenok dang temaitsüji ya alitsü, nenoki tanur ka kinü, sü agi meyir tsük mejakdak sük nung mejanga angutsü. Aser aoksa tenyar denji kotaker telok nungi jenti adoka Tsüngrem tenüngsanga ashi, Tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi, aser alima nung pa temulung ajiba nisungtem rongnung tesünep. Tsüngrem o angashir dak maneni moajang. Tang mapang nung asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü asen speaker Wapong Joseph Longkumer nem mapang agütsür, onük Christmas kotak kishi lapok. Temeim sünong lir, aser Tsüngremi pezüja shimtetba sanaker lir, arogo nung ministry balala nung tezükertem, aser Khrista dak amangba tajungtem, sendeba lir ajak dangi liasü ozü kibongi Christmas salem bener arutsür. Tao nung ama sentong yamai katettsübo asenok shingaia mobumangi liasü küm tem nung arudang, saka Tsüngrem tajungsangi asenok nem yimli tulu sayua pa tashi agi wara ajak südaklen pa külemtettsüsa maongka bener arutsübaji temulungjang taruktibagi Tsüngrem nem tenüngsanga asenoki iba benjong nung amongtsü ni olen ka mashidang aji ayongzüker. December ita arudang benongra bilemer ken mapang ka nung kübu akümliba mapang Tsüngrem tenzükba nung nokdaka lidang, pai tasen sen 900 liasü, ketsü alu yimer tanur onok 11 liasü. Kanga dang alishi tsütsübo kanga dang timtema aliba mapang. Ano tia kar maka IF nung tenzüker liasü, aser mezüng dang tenzüker asünung ano rongsen peria makaba agi ita 9 tashi ita sen mangutsüsa kümatok. Anungji tanur lembo chia jemtsüba, azüngtsüba, ketsü akoba tashi ita sen kenübosa angutsü ta tamang timla nung, joko yimerim sanger dang, taka taiter dang sena moa onok mesütenzük. Ita toko tashi, ita sen mangur. Aser joko dang December ita ajemloa Christmas angutsüba. Saka ketsü yashi rongsenji tongtibang masü. Saka Tsüngremi asenok anema yutsübaji ajak dang rongsen tenüba. Anungji asenoki Yisu Khrista jangji chia kizüka angutsü. Tangar shi tajungaka, süshi tajung semaka, asenok tanü kecha ka iba jagi tenüksenger Christmas mongti ta sarasadema yonga. Iba kümji Christmas. 25 temer külen 26 anepdang. Aser Reverend Brigham pa yimdaki adokba bilemteter. Aser iba adokba mapa nung kübok ita sen, ita tuko tashi pungu ya iba ajak bener adoktsüba ibaji bilemteter. Aser ochala tesüngmangtsüchiba iba ita senja kizüker külen, mezüngbuba nung sentsü tsü alirtem agütsüdi aodang, senabo alirtem ajaki Yisu asüba tenüng nung iba to makira, makira ta ajakji angadi aka. Hallelujah. Achalutem, Yisu Khrista arubaji atangji nung mungera bangla, atangji taonung Christmas kodak kishi lapoka ni ta shi. Tesüngmangtsü temoatsü kishi lapoka. Aser iba temoatsü nungji asenok alitsü nung ta. Anungji taonung mezüng iba 2021 Christmas nung tenzükdang, iba kishiji lapoktsür, iba temoatsüji lapoktsür, asenoki iba temoatsü nung ajemdaker. Tang agi, kümai ka kechi koma ka Christmas moa arogo, taküm yabo atangji nung, Tsüngremer temoatsü kishi lapokba nung, ni ya temoatsü agizüktsü ta tanga temba nung, asenok iba Christmas amongtsü ni ayongzüker. Asenok aser asenok nung Tsüngrem balalai o jembia arudang, item ajak ya amshadang jembitsü asünung, ni itemji razüka mejembir. Saka yangi Yisu Khrista alimai aruba temoatsü kishi lapokba olen ka dang shir, taonung iba temoatsüji bener asenok senshitsü. Anungji, ajanurtem, lokti tamang agi masü, pei tamang agi, pei tamang jentitettsü ali nung, tang agi, Tsüngrem nung agi asenok temoatsü agitsü, aji sarasadema mentsü, ano maneni ayongzüker. Kümshi asenok amangba Christmas. Yisu asüba asenoki mungar, sürabangla nung taonung, ken ano meyipa nungsa asoshi. Sürabangla Yisuji shiba ka, Yisuji memeteter bangla ajanurtem, aser Yisu arubaji mangateter bangla, asenok Christmas amungbaji kecha meaning mangazü. Anungji, taküm küm ni yangi shiner, Yisu asüba mapa nung asenok tamangertem aikati Yisu birthday nungji timba ka focus asütsü manger. Birthday nung kodang südir dakji benjongdang, shia moden jungteba dang, aser iba tepela nungji dang sidaktsür. Saka Yisu alimai arubaji birthday ji tongtibangba masü, saka kechi asoshi aru, kechi bena arutsü, ibaji kanga tongtibang lir. Anungji, ibaji bener arutsüsa aser asenok dangi aruba Yisuji ano shiba asübaji, aroka metettsübaji kanga tongtibang lir. Yisuji shiba mangateter bangla asenok Christmas kamai ka mungaka, o ajanurtem, asenok amajung asütsü. Anungji, Yisuji shibar, tali jangja angatettsü asoshi, yangi, ano, Isaiah tang lai azüngeri jangja jangja züngogo, saka ano maneni Isaiah chapter 9, verse 6, iba nungji shia masü. Kechiyong, asenok nem tanur ka soja lir. Asenok nem jabaso ka agüja lir, aser yimsüsüba pa tapobang nung alitsü. Aser pa tenüng tesümangtsü teshisadanger. Tsüngrem tashi tulusang, teti tatem maka tebu, aser paji yimjung chubachir ta ajatsü. Anungji, Yisu Khristaji noki kiner, yimsüsür, Yisu Khristaji tetenzük aser tatembang, Yisu Khristaji yimjung bener arutsüsang, Yisu Khristaji temeshi aser paji yimjung dang alir aser paji tetenzük aser tatembang ta asenoki Yisu Khristaji mezüng angatettsü merangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Aji angateter asenok Christmas amongtsübaji, ano kanga asen ishia taküm küm ya merangtsü asoshi, ni ibaji olen ka bener, ano Luke chapter 2, verse 11 nungji meshia lir. Paji kümtetdakba ta shia lir. Yisuji, asenok dangi aruba Yisu Khristaji, nashi kinung asüba Yisu Khristaji, sanjangji kümtetdakba. Meimchirtem, nüchi tia nung masü saka alar tia nung, tesümangtsü tamang tia nung aliba, item ajak nungi tekümtedak aja, nüchi tia agütsütsü asoshi, aser tamajungtem ajak salajoktsü asoshi. Tashi agüjang Tsüngrema ta yangi Luk tapu 2 nungji jungkai adoktsür. Sürabangla tenü Yisu Khristaji, Yisu Khristaji tetenzük aser tatembang, Yisu Khristaji kümzüker, Yisu Khristaji tesangwa, aser pai kechi tia nung lidir liaka tanela nung alishi nung talenba ajak nüji agütsür ta, iba Yisuji ta asenoki angateter süra, kechiasüba agi kotak kishi lapoktsüsa ya, tang Christmas amungba ya. Yisu Khristaji tebu chuba menden mena lir. Yisu Khristaji asenoki paji shiba metetogo. Saka pa asenok dangi aruba mongpu ka angur. Ajemanem, Yisu Khrista alimai arubaji odang aruba masü. Saka kechiba Yisu Khrista na aser kü dangi arutsüsa iba temenen taküm dangi, iba temenen lima nung, asenok teben jagi sünga aliba lima nung arutsüsa kotak kishi lapoktsüsa. Ta süra, asenoki teti azüngba lai iba lai o ya mateni Christmas amongtsü ngoker. Johan tapu 3 tekong 16 nung, kechiyong Tsüngremi alima odang meimani ta shia. Anungji, kotak kishi lapokbaji, jabiji temeim ya lir ta asenoki angateter. Anungji Christmas ya kanga tongtibangji ajak toktsü temeim ya omentsür. Asenoki ajemdaker amongtsü yanglushitsübaji kanga tongtibang lir. Temeim, koda balangdir. Temeim jagi kechi inyaker, bendanga agütsür, ano kechi inyaker, takok agütsür, tatok agütsür, aser yimjung yanglur, aser chiritem agütsür, aser temeim jagi tepela tesünep agütsür, ano temeim jagi kechi aser, taremzük agütsür. Ano temeim jagi kechi inyaker, timla tulu asenok nem agütsür ni. Iba sem, iba taochi, item temeim nung agi pokteta adokba, iba jagi kotak kishi lapoker. Yisu Khrista asenok dangi aruba mongpu ka asenoki angur. Ajunudang, Yisu Khrista chuba menden nung, temeshiba lima nung, aser tesümangtsü temerüktiba aser jangratemtsü lima ka toktsür külen. O, ajunutem, temeimtsü anu ya hi. Anungji item nüburtem, item santem ajak dang ya temeim mapang sayutsüla ja ta angateter. Temoatsü koda kishi lapoker asenok dangi arudang, Yisu Khrista aruba ajanga asenok tebu Tsüngrem den tesüdaktepa raksar aliba. O adianutem, kotaki lapoker külen asenok alima asenok taküm kibong dang agi abulatsüla nung manir. Yisu Khrista chiyungtsü kibong nung südaktsütsü ta asüba kümshi asenok jembiamer ajadoktsüdi. Sani ta nung asenok nem tayongzükba agütsübaji, kotaki chiba lapoker, Tsüngremi o temeimba temeim ka bener, asenok dangi tesangwa tulu bener, asenok semdangi aru shirabangla, tebu den yimjungba ka ya aliba, yimjung bener asenok dangi kidonga kotak nung agi abulatsü shirabangla, taküm nung, asenok taküm shia kibong shia nung, asen kidang nung agi kotak kishi tashi nungji apu alaba küm ka südaktsütsüsa, asenok iba taochi agizüktsü. Sarasadema amentsü ni tanü ayongzüker. Kechiaser Isaiah chapter 9 verse 2 nung ashir, amang nung jajaba nüburtemi tesangwa tulu ka nguogo, shiri tamang lima lir parnok dak tesangwa yaloktsügo. Adianutem, asenoki züza dang bilemer dang ashi, küm ana tashi tesüngmangtsü asenok pei kibong kecha shibanger asenok wara tsüngdang nung agi meima liaru. Saka tanü iba jenjang nung toktsüba ya, adianutem, iba tesangwaji magütsü ama, Yisu Khristai ne dak kü dak iba tesangwaji meyaloktsü ama, kotaki chiba lapoker külen iba tesangwa yaloktsür. Adangji par tendak nung, sanakertem, alimai mezüngshiba nüburtem, alimai sambaba nüburtem, tesüngmangtsü tia nung parnoka timla makai arem nung sanaka lidang, iba tesangwa tulu yaloktsü. Yisu Khrista asoba otsüji lenmang balala lir, saka tanü aji mejembir. Lokti balala den jembiba, tetezü akümba tulu aika lir. Saka adianutem, alimai nung shini mezüngshia süzago. Saka Tsüngremer temoatsü kishi lapoker asenok dangi tesangwa yaloktsübaji, iba tesangwaji asenok awa banga arur masü na. Anungji, iba tesangwaji asenok dangi bena arua, kotak kichiba lapoker külen asenok dangi iba taochi agütsüdang, kishi lapoker iba temoatsü apu yokdang, asenoki züza masü saka taküm küm sarasadema, o ozü kibong nunga, indang indanga ozü kibong aser kotak na, indang indanga jajatettsü asoshi, iba apuji lalokti ta sarasadema, asenoki iba taochi agitsü asoshi, ni tanü ariteba asenok dangi iba yimli mai noktsür, taküm küm iba Christmas amunger ajak Tsüngremi moatsütsü tamang timla, aser asenok ajak taküm nung, aser kibong nung, kotak kishi lapoker, apu yimjung apu yokba, iba taochiji, ozü kibong nung amenokago, joko nung, iba temoatsü apu nung jajar ta, asenoki iba Christmas temoatsü agitsü asoshi, sarasadema mungti ta, ni iba tayongzükba ajanga, kü wademer Tsüngremi temoatsü ajak moajang. Tsüngrem o tarok ajanga, amangba puitem ajak ayongzük nung, asen o jembir dang kanga dang pelar, Tsüngremi maneni ano ne taküm aser ne wadang talidang moajangma. Maneni, yongya süta ataba Christmas in charge officers nem tang mapang agütsür. Mary, Joseph, Bethlehem. Temulungratsü ka kensü ola tajung aser tetezü tajung ajanga, telok ayongzük nung youth officers tem dang kanga dang pelar aser shilem agirtem ajak dang kanga dang pelar. Renema pera aruba sentongtem ajak takok manung dang tembanga aru nung, Tsüngrem tenüng maneni dang asanger. Tao nung asen o jembir ya anir, sentong nung ata lirtem ajaki sentong tajungtiba nung dang agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Ano maneni nenok taküm sempet pa sentsüwangshi asoshi amshitsü ayongzüker. Iba sentong ajanga Tsüngremi asenok ajak moatsüogo ta amanger. Tatem küma asenok ajaki lokti sarasadem agitsü, sarasadem nung bilemtettsü onük kar yamai shisemer. Mezüngbuba nung, tao nung ya tashi aniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Tanabuba nung, ano anünga aliba sentongtem kuinaka lir, aser sentong nung ata lirtem parnok ajak bilemteta asenok ajaki maneni sarasademtsü, aser iba lokti sarasadem ya tembanga asen youth director Okula Chungshi manendang asüngdanga atar, asenok ajaki maneni sarasademdi. Hallelujah, Kibuba onoki nenem tenüngsang tetushi dang maneni agütsür. Kechiyong onok asoshi sentong tajungtiba nai onok teti renema yuja kar. Onoki ya metet nung Kibuba ne tenüng asanger. Koda asütsü, ta süda tsübu süda liasü, saka Kibuba nai lenmang lapoktsür. Na asoba bilemteta Kibuba, nai onok meimchir dang ajungba bilemteta. O, koda kishi lapoker nang moatsüba asatang Kibuba. Na asoba benjong amongtsü Paoba agütsü nung pelar. Tao nung sentong aruba ajak tajungtiba nung temoatsü nung katetdaktsü nung Kibuba ne tenüng asanger. O Tsüngrem, asüng aser asüng aonung sentong nung onoki renema lir. Kibuba nai mulungba aser mangshi nung agitsübur ajak nai nung balaka tema nung amshiang ajak renemjang. Tongtibang sa nütsüng nüburtem, O Kibuba onoki na külemdang, na nungi temoatsü angutsü, aser ne o nungi angazükba ama onoki mapa inyaktsü, nai taoja ajak. Dangi nem temoatsü nem bener, onoki senshia lidi, ne temeshi tanela tatemba onoki senshia mata tana liang ni ta. Yisu tenüng nung, tuko nem tenüngsang agüja sarasademer sa Kibuba, item ajak nai kodang menor yamaji dang sa. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu Temeim, aser ta